رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. بلوغ المرام، كتاب الصيام. Lenki darsu 783. Ma ken ɲa he. إذن للتصحيح، daro ga da sugana kebe kona garo silamaxun di Ka'ab bin Zuhair. Sahih. إذن daro ti Zuhair, Ka'ab bin Zuhair, Zuhair na habay ala sahih. Ko sahanten kamma me toxonni koy Ka'ab bin Zuhair, banatu Su'ad kaman koni. إذن ho sahanten kamma Zuhair na habay. إذن yere be hakene ke kitabu siyam, muallif nga rahimahullah, ken ga ni Hafiz bin Hajar, o wa hatajini dingiran ɲugonu na kuɲa babu nunga. Sahih. Masalan nere a ti kitabu siyam, a xusan taxa da hadisa liti. إذن o wa hatajini na babu liti kitabu siyam noxondi babu nu hilli, walla katta sikko me gelle hatajen ŋa na ɲi. Walakin la shakka wa hillo ke litini. Yere babu ɲa ɲigan xawar nere, kan ɲigan xawar nere, babu sifati siyam, sumen maxan kuton babu. Sahih. إذن a ɲigan xawa ga ti kitabu siyam, sumen kitabe, a na ti babu sifati siyam, sumen maxan kuton babu. A ɲigan xawa na ken ɲar tere, rahimahullah. إذن o ga noxu be ken niya, النهي عن تقدم رمضان بصوم يوم أو يومين. Hatande baka sunxason camanden maxa ti kota bane sumen ŋa walla bito hilli sumen ŋa. Sahih. وعن أبي هريرة, nan boga Abi Hurayra maxa, رضي الله عنه, Alla ga na dunŋe bakka maxa, قال, a ti, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Alla faren ti tiganden do kisen ŋa kamma, لا تقدموا, lesli, لا تتقدموا, ke yani lesli ŋa. Sahih. Xa maxa same. إذن xa maxa kande, xa maxa kande ke mana ni kannan xa mana xa maxa same. Sahih. لا تقدموا رمضان, xa maxa sunxason cama. Sahih. Xa maxa kande sunxason kane, a ni kannan xa, xa maxa sunxason cama. إذن an nan ti xa maxa sunxason cama, ken ɲa new, a yan de honta dinanta xa maxa kande sunxason kane. Sahih. Mangana kone la bas. Xa maxa sunxason cama, بصوم يوم, ti kota bane sumen ŋa, ولا يومين, wala ti xa maxa sunxason cama ti bito hilli sumen ŋa. إذن a na ɲi Shaban, a 20 do 9, walla 30, na kun cumu, na sunxason cama, ke fare عليه الصلاة والسلام, a ta xa maxa ken dabari. إذن a ri Muslimu lafzun di, إلا رجلا, يعني منصوب على الاستثناء, ma ga nta igoya. إذن an de yere ŋa iskalu suntano ŋa. Amma yere o ku xallen ti إلا رجل, ma ke a he. A ri Bukhari riwayan di, إلا أن يكون رجل. إذن إلا أن يكون رجل يكون, a wa ɲaana kannan xa tamma, a nta ɲaana naqisa. A wa ɲaana tamma. Amma yere hay garo ku maxa moxon be إلا رجل. A ra nta gemme an na istisna'u ke sagandi katta hohoye ma ga nta wawu ke be hakene لا تقدموا ke. Sahih. An ga na wawu ke sagandi katta ke ŋa wa gemman maxa an nan ti إلا رجل. Amma na sagandi katta, xa maxa samande ɲa ma ga nta yigo, a ra nta gemme an nan ti إلا رجل. Amma Muslim riwaya ke إلا رجلا, walla Bukhari riwaya ke إلا أن يكون رجل, يكون ke na ɲa tamma. Amma a ho maxa moxon be, Alla nte tini إلا رجل kundu, ma ga nta an ga na sagandi katta wawu be hay لا تقدموا di, i'rabun banŋen ŋa. Ma ga nta igo yaxare me ga kundun ŋa. كان, a ken ɲi sado ke kota ga kiɲe, يصوم, Alla da ɲa ɲaani sumunu, صوما, sume ya ke kota kane, فليصم, a kaman na ken kota sumu, hatanden ta ken kaman kamma. متفق عليه, Bukhari do Muslim gemu haditha ke kamma. إذن ke haditha be hay kene ke ya, nanti xa maxa sunxason cama ti kota sumen ŋa, walla ken ŋa he bito hilli sumen ŋa. Sahih. Hanan gumun ti amanan ni kannan xaxayi, mana lil ihtiyat, nan tona suma, an da ɲa sunxaso, ŋono xusanta xa jate sunxason di, xa maxa ke dabari. Sahih. Hillandi gumun ti nan ŋare kane, ta sabun ni maniya, soro yogonu ɲino ŋa, ummatonu yogonu ɲino, o haxati ke kane. I sumen paxatin ŋa, i ɲi kandena kane kunda bita bane bito hilli. Shaytane xusanta xa de istidradu ɲa, lagaru sina su i wa daga na kane bita bane bito hilli. Lagaru mi sumen paxatin ŋa bakka xaso be i ga n xawa sumunu, nan daga ken kane. I da ni wa sumunu, xa haxati be ga n xawa sumunu, i daga na ken ɲa sumu. An ga na Shaban cumu tan, an cigi sunxason cigira ŋa, a gemman dangani wa. I dan do ke sabi dangani, Iblis maxa sanga toya, i da ken ɲa. Surtout kullen ko haxati be, o ti na abalis, Iblisa nu ga bu. A hadamaren xallun da wu be tana gabu, dange haxatiya. I dan ke laqqen ga na ŋuɲi, an ga ŋalli hi tanay. Sahih. Idan, yere be hakkene ke, hadisa ke da mani koyi, an ta gemme, an na ŋare sunxason kane ti kota bane maganta bito hilli. Ken palle hadisa nti maganta igo, an na ti igo mana maganta sere, taglib. A ken ɲa, a ɲi sume sumunu ke kane. Misale de, a ɲi tenenŋen do alxamisan cumunu. Walla ken ga hada, a ɲi sume go ɲa maxa bidan cume hilla kapin cume, a ɲi ken ɲa sumunu. Ken ɲa n daga gemu ku buto hilliya. A da sumu ti ila dan cume ke a ma sumu, kudo an da gemu sunxaso ŋa nanti, a ni dangani sume ay. Honta ke kaman ŋa nan cumu, ke fare nda degande ɲa ken kamanda, nanti falyasum, a kaman na sumu. Sahih. Idan i ga na ti xa maxa ware sunxason kane ti kota bane ti bito hilliya. An ke ni tenenŋen do alxamisan cumunu. Sasa tenenŋe walla alxamisa i daga gemu ku bito hilli du bana be, urunguranen 20 do kabu ma 30. Idan an ke ŋa sumunu, xa ma nan beti nan ta ŋa sumunu nan ta n daga mu sunxaso yi de. A ma nan beti nan ta ŋa walle sunxason kane de. An ŋa sumuna na sabu ɲa gemu maniya. Alla dan cumen kota ɲi. I gonun xa ga daga i ti faren patandem ni maniya kudo o maxa daga lampu mani kane, o maxa daga lampu sunxason kane. Warni fil galibi soro ɲugona di gana sumen ga wondi, urunguranen noxondi sunxason ga na irna wa ɲini i lampu. Sahih, honu xa daga do keya. Idan koy kite fuqahawunun maxa. Yere be hakene key kota bane walla bito hilli na ŋare sunxason kane hatande ladi makahe. Yala a haramunte ɲani wa ma makruhu ɲani. Hanangumun daga i ta haramunte ɲani. I ti warni lesli ŋani kebe hatande ndi, yani usulugumun cu kamanten maxa. Ken at-tahrimu, haramu ɲani ken. Idan i ta haramunte ɲani, a ga na i ladan cume ganta sere be maxa, a do ku koto ga gemu, an na ŋare sunxason kane ti bito hilla, mana sunxason ga na toxo bito hilla, nan cumu i ta haramunte ɲani, maganta da ladan cume ga na gemu. Sahih. A do ga gella ga na ɲi sumiya nan kamma, misale di sunxason tambon ŋa, ŋa nda sumu ti ken ŋa, makahe, honta ke ga gay. Walla da ɲanna kafaran cumi an da sumu ti ku ɲugoni honta koy. Amma na wuta ganne maxa kundun ŋa i ta haramunte ɲani. I ti wan lesil ni kannan xa hatande ŋa na ri le tahrim. Hillandigumun ti taban lesil ni ke ay. Amma dalile ŋi kun maxa ke hadisa noxondi hube ga koyini nanti makruhu ɲani. I ti warni ke fare ŋa ti illa rajulun kana yasumu sawman falyasum. Maganta yugo a ga ɲa ga sume sumunu, a na sumu. Idan i ti a ga ɲi a haramunte ɲagani, a ma dengende ɲana honu dangani. Sahih. A haramunte ga ɲa a ma dagana honu da. I ti ayyamu tashriq, minna bito kusi kibe hakene ke ŋa yi sumen ŋa. A haramunte ŋa ni an na kuncumu, yala a daga sere dangani wa nan ta na sumu nafilan cume ya. Abada, minna bito kusi ke a sume ŋa an ta gemman dangani. Maka hara ga na ɲi kafaran cume a ga na ŋa an gi mera batundini be ya, a ga na ke gem kuɲe. An ga toxono ŋa. Allahumma maganta tamato ɲemme be ga ma hadiyan kita, maka he. Idan to ano ɲugo diga mu ken kamma nanti, a wa gemme ken kamma nda. Idan i ti kun cumen paramunte ŋa ni, a ma daga sere dangani hara dan tenen cumen ɲa ga na gemu abadan. Ay har hubenu ga xaso su bito siki cumunu, kota gulluku ya, mina bito ku siki noxondi nti sumuna di. Sahe manda danga ga timbe. Idan i ta ga ɲi yere, istisna'u kebe hakene yere. A ga ɲi haramu ɲe su ko mina bito ku siki moxo a ma i dagana. Sahih. I sume may daga na ɲa moxo susu di. Nxa ŋa ra ŋari fare ŋa ra dengandi kenda ko hatande ken maniya. Makruhu ɲani. Ama nan pete haramu ye. Ŋa jikki hame kitadi. Idan yere be hakene ke ya ŋan cuganden di. Imma haram, imma ke ŋa ga makruh. Sahih. Ado haditha tano warne kane nanti, Shaban wurumurane ŋa na taxanden kita, o maxa sumu, ma ke a he. Idan i ti na wutu wurumuranen tammundo tummu ŋa ma sun xaso a sumen ta gemme. Ku be no ga ti haditha ke sahanten. Sahih. Idan i gonun daga i ti na wutu wurumuranen tammundo tummu. Nan daga wara wurumuranen tammundo segun ŋa, ken cumen ni maniya, ken ni makruhu ɲe. Idan wurumuranen tampillen do kabu. Sahih. Yani na wutu wurumuranen tammundo tummu. Nan daga wara tampillen do segun ŋa, i ti ken cumen ni maniya, makruhu na sabu ɲa haditha ke bogar na gara, inshallah. I ti amma na wuta tampillen do kabu ŋa, na la wara tanjikke ŋa, i ti ken cumen paramunte ɲen. Walakin ho gabe kiti ke haditha kamma nan ta lampunte ɲen. Haditha be gar nanti wurumurane ŋa na taxandi, xa maxa sumu, ma ke a he, ho gabe daga nanti ke haditha lampunte ɲen, o warna kane, inshallah. Yere hede kane honne. Idan ŋa ji ko da kiten pahami kebe gani maniya, kebe gani sunxaso ŋa na ŋara kane ti bito hilliya, imma haramunte, imma ke ŋa ni maniya makruhu ŋa. A da illa ga gadi, Alla ga da kite be wara noqu be, xa maxa jawo kite ke kane. Na sabu ɲa, jawonge ŋa na wara kane, lagaro wa ille ne sumunu sunxason kane. Sino so wa toxo bito hilli bito sigi kapay lagarun ŋa, moga lagaru sumunu Rajabu noxondi. Sahih, Alla kite ŋa na ri, on tongondi te ko a gari moxon be, o na golli ken moxo di. Idan o harni noqu be, intabihu, xa da tarkiz ɲa lenki honne, ma ke a yeti, warni kiti hamminto ani ko sunxaso arno un kiɲe, an taxalatu. Sahih. O hayr noqu be ken ya hukum sawmi yawmu shak, sikkan kota sumen ŋa. Sahih. Sikkan kota sume, yala wa gemme wa. Wa an Ammar, nan buga Ammar maxa, ibn Yasir, Yasir re ɲugo gani, nke siga min na lita Hamzatul Wasli ŋa. Radiyallahu anhu, Alla ga na dunge baka maxa. Qal, a ti, man sama al-yawma, yemme be ga na kotan cumu, alladhi, kota ke be, yushakku, i ga sikkana, fihi, ken kota di, mabni lil majhul, i ga sikkana ken kota di, faqad asa, haqiqa a kaman ŋa kutandi, Abal Qasim, Qasim habaya, alayhi salatu wassalam, sallallahu alayhi wasallam, tiganden do kisen ŋa kamma. Zakarahu al-Bukhari, Bukhari da hadisa ke hin koni, ta'liqan, jongeya, ta'liq ni kan nan xaxay, mana gama ke be sanadulliti, ma'ruf ken mu'allaq, ken tuinten na ga maxa. Sahih, mana sanadun jongade ŋa na kuti bakkanon. A ga gelli hadisa kutinton none ɲugoy. Ida amma Bukhari rahimahullah, a ga na hadisa be an da ɲa mu'allaqu ŋa majzuman, a ga hanqete na ɲa ta'liqi ŋa, to anon to wa kitini ken kamma nanti mani nan ta sahante ɲa. Sahih. Bukhari ga na hanqe ɲa ti hadisa be a ga na ɲa mu'allaqu ŋa, o wa kitini nanti mani ni nanti a di a sahante ɲa. Idan yere Bukhari da arti ta'liqan a jonginte. Ikhwani, haxati gonda ho ŋari, Bukhari ke be ga ɲo karanu nan xaso. Ŋa ta ŋa ɲini wa kore ɲa walla sharhu heti. I ga na kore ɲa yi, hoy ŋa teten, hawashi ŋa teten, a do hamisinu. Ti hubenu ga hamisinu ku do hawashinu ku noxondi, ti ku ɲa ni yonge ke ya. Ikhwani, ke ɲa moxo heti. Sahih, a do ke ɲa moxo lato. Ani kan nan xaxay, kebe sanadun jongade, sanadun jongade ni kan nan xaxa, an ga jongene nan noqu be ko. Sanadun lagarun ni kan nan xaxa, sahaban bange. Ma'ruf. Sahih. Amma o ku maxa jongade ni kan nan xaxa, sahaban bange. Ken ni o ku tuwaxun balaxun. Idan ni watini ke a dangani, Bukhari da hin ko ta'liqan hadisa jongintiya, mana ma sanadun futu na sanadun timmandi. Wa wasalahu al-khamsatu, karagon ŋa ken da soni, karagon ni kan nan xaxa ya. Sunan Abi Dawud, Sunan Nasa'i, Sunan Tirmidhi, Sunan Ibn Majah, a do Musnad al-Imam Ahmad. Sahih. Idan kun ŋa kun da soni, mana kun da a sanadun timmantelliti. Idan o da tu sasa mu'allaq, a ta inen ni kan nan xaxay. Mawsul, ma ke a hiti. Kahini ke ku kitu beno hakene ke, inshallah. A sharhu ŋo maxa nta dallana la Allah ga warna kita. Inshallah. Mufaja, ke ŋa ɲaana junta ga dangani. Hadiya katta ga, inshallah. Idan, kebe hakene ke ya ikhwani. Tuwano ɲugonu daga i ti kunda Musnadul Imam Ahmadu hayi, ma ke haditha ɲa noxondi. Ken bire ŋa i ti wahamu ɲani ke, a ga da Hafiz ibn Hajar kita. Naxato ke a wa kundi, i ti n xa Musnadul Imam Ahmad, i ti kun ma ɲa noxondi. Hono xa ga da batu nanti taban Musnadul Imam Ahmadu a da bugandi. Sahih. Hono xa ga da batu ken digame kamma. وصححه ابن خزيمة، Ibn Khuzaima da hadisa ke sahandi, وابن حبان، a do Ibn Hibban. Idan ke hadisa sababu ŋa yi, sila kun ɲa n daga Ammari noxun ŋa. I ga daga Ammari ni i do tamsa buyinte ɲugori kattay. Masha Allah. Sahih, an no daga mundi ti halale ŋa duna di, laxara ken tu inten ni haramen tano. Ma ke a he. Idan, i ni Ammaru noxon ŋa i do tamsa buyinte ɲugori kattay. A ti dangane xa yige. Soro ɲugonu kun cutte bakano ŋa, ku sutte baka yigande ke ya. Sahih. A ti kuma a kamanti mani, a ti ke sumunte ɲaana. Hona ti gabu ɲa ɲi honne, i ti sumunte ɲaana, a ti sumunte ɲaana. Ken da ɲi, ken kota xa ni sikkan kota yi. Ammar ti n da mugu faren ŋa alayhi salatu wassalam, a ti sere be ga na sikkan kota sumu, a da Abal Qasim a da kuta. Idan hadisan sababun ni ke yi. Sahih. Idan sahabanu, i kun ŋa gollin ti maniya dalilen ŋa. Sadin garuna di sasa fare Abul Qasim alayhi salatu wassalam. Ke toxo saxay ti maniya. Hana ngumun tare ɲugo hana ken ɲa toxon ni Qasim. I ta dangani Abul Qasim. Yani a kuni ya ɲa hakene. Ma'ruf, are muncu su ko humante, le ɲugu sikki, le ɲaxaru naxati, ma ke a heti. Sahih. I su fata jondi maganta Fatima. Radiyallahu anil jami'. Sahih. Idan i ti kuni ya ɲa ni ti Qasim haba, koy, sere ŋa xilli i renmen kuni ya ŋa nanti karsa haba. Ay gonun xaxa ti la, ken peti hadisa yugori, wa hakaza, sere gabe da sahandi, gelli ŋa mata su da sahandi. Faren ta alayhi salatu wassalam, إنما أنا قاسم والله معطي. N ke ni taxandindanan baane, Alla ni kinindanan. Alla ga na hube kini, na ken ɲa taxandina ga do me naxane. Idan faren na dogere nanti, إنما أنا قاسم, annama n ke ni taxandindana. والله معطي, Alla ni kinindanan. Idan, i da axiri ke ɲa nanti Abul Qasim. Koy Ali ga ni saxa seyindi moxon be. Ama nan peti nanti Ali da seke sara. Xa faren na axiri nanti mani Aba Turab. Awa koy xa Abu Huraira, musinne ŋa ɲa maxa. Sahih. Faren na axiri nanti mani Aba Hir. Xa ma nan peti nanta da musinne ke sara. Idan honu daga nanti ta dangani Abul Qasim, ti ke hadisa sabun ɲa. Ala kulli hal, a ga ɲi hoho ya fara kuni ya ɲa nanti mani Abul Qasim. Wa hakada xibarinden noxun ŋa a wa gemme ken ɲa. Amma xirinden noxun ɲa ni, an ta gemme an na faren xiri nanti ya Muhammad, ken ta gemme na gangu kunda. Amma xibarinden noxu, a wa gemme an na toxon koneren ŋa. Wa hakada Ammar radiyallahu anhu, a da faren ŋa da xirti mani i kuniya yere. Sahih. Idan ikhwani, ho hana sikkan kota ni kannan xaxaya. Kan kota ni sikkan kotay. Taban, urunguranen tanjikke, Shaban tanjikke, ke an xilli nanti yawmu shak, sikkan kota. Sahih. Amma urunguranen kota, yani urunguranen tanjikke, a ɲaana ɲammoxonu hille. Sina ɲugo xallen ŋa sahawan, mana kammu ke, a xulle ɲaana, a duro ɲa di, minaxen ta di, tabullen ta di, xoben ta di, ho honda minnen ta di. E watini ke da, as-sahaw, mana kammun ŋa a duro ɲaana, a xulle ɲaani, ho honta di. Haxatunu yugo xa ga ɲaana ghayman, mana qatar wa as-sahab, a tabullen ŋa di, xoben ŋa di, ken di xa wara. Ken xa ɲaana urunguranen tanjikken ŋa kotanu, sino ɲugonu ya. Idan, ya lawo, intabihu, xa yere xa daga killun cigindi day siri. Yala ga na ɲi minaxen tano ŋa, mindindiren tano ŋa, tabullen tano ŋa, xoben tano ŋa. Sahawa ga na ɲa duro ŋa ni kotan be, ken ɲa ni sikkan kota yi wa, ma a ha minaxe ŋa na i no ŋa, walla ken ŋa tabulle ŋa na i no ŋa, walla xobe ŋa na i no, ken ɲa ni sikkan kota ya. Sahih. Madhhab al-Hanabila. Sahih. I kunti kammun xullen ŋa na, idha kanat as-sama'u sahwan, kammun xullen ŋa na kotan be. Wurunguranen tanjikken kota ɲa ni. Sahih, a wuro. An da ɲi wuro ke a ni wurunguranen tanjikken ŋa. Kammun xullen ɲa ni. Minaxen nta di, tabullen nta di, xoben nta di, dundon nta di, hohon dambinnen nta di, o ma xaso ŋari, i ti ke a ni sikkan kota ya. Sahih. I ti ke a ni sikkan kota ya, ke kota be hakene ke o nta manini, o nta sumu. Na sabu ɲa mani, kammun xullen ɲa ni, o kuma ŋari, ma ke a he, o kuma ŋari, i ti mani, i ti ke kota ni mani ya, sikkan kota, yawmu shakki, sikkan kota. Sahih. I ti ke kota sumen nta gemme. Na sabu ɲa sikka ɲa ni a ra ɲaana o ku da ŋari, a ra wa ɲaana o ma ŋari. O ku ga ma ŋari, a ra ɲaana sere tana da ŋari. A ra ɲaana ni sun xaso ɲa o ku ga ma ŋari ga. Idan i ti ke ni sikkan kota. Amma idha kanat as-sama'u ghayman, gelli kammun ŋa na ɲi, a ga sutira kota ti tabullen ŋa, walla ti ken ŋa, ti dundon ŋa, walla ti minaxen ŋa. I ti ke kota, i ti sikka kota ya. O wa ke kota sumuna ti mani ya, bil hukmi adh-dhanni al-ihtiyati. An ga ti kitu ni hillo ay, usulul fiqh ngumun ma. Al hukm al yaqini ken ŋa no. Kite be ga ni dankanaxun kiten. Misale di wurunguranen tanjiken, o ko a ti na tanjiken ɲa ni, xason xusanta kaburan jigi 20 do kabo do xaso ŋari. Ke be hay kene ke nanti sun xaso ɲa ni wuro ke ya. Al hukm al yaqini, ken dankanaxun ɲa. Ma ke a he. Amma al hukm dhanni al ihtiyati, jikken kiten ni kannan xaxe, madhhab al Hanabila maxa yere ke kite di, kota be tabullun ŋa no ŋa, mindindire ŋa no, minaxe ŋa no ŋa, xobe ŋa no ŋa, o ma ŋari, i to wa sumuna a kota na sabu ɲa mani ya, a ra wa ɲaana xason cigo ku a ma ŋari. Sahih. Intabihu. Amma i gu xoru gelli madhhab al Hanabila, i ma duŋe ti ke kite ya. Ŋarni i gonun toxon koni, inshallah. Amma jumhurun daga madhhab al Hanabila ga na bugadi, Malikiya, Shafi'iya, Hanafiya, i kun daga, i ti kammun xullen ŋa na kotan be, minaxen tano, hohon tano, ke ti sikka kotay, o wa kitini nanti ken wurunguranen tanjiken kotay. Sikkan tano ŋa o ma ŋari, o ga ma ŋari, sikka i ti ken ŋa. Amma sikkan kotan ni kannan xaxa, wurunguranen tanjiken wuron kota, minaxe ŋa no, mindindire ŋa no ŋa, tabulle ŋa no ŋa, walla ken ŋa xobe ɲa ni dundu xore ɲa ŋi ro ma ŋari, ke ya ni sikkan kotay. War na sikkan ɲa no di, yala xaso ŋa a sigi wa ma sigi wa, a sikkan ŋo di. A ra ɲaana a sigi minaxe ɲa ni, a ra wa ɲaana a sigi xa ga di, ho ɲa mbarto ku da naxa, tabullen mbarto da naxa, a ra ɲaana xoben mbarto da naxa. Jumhur ndaga i ti ke ya ni sikkan kotan, xa xullen ŋa na kotanu benu, ke ti sikkan kotan. I ta xullen ŋa na kotan be sumun xibaaren tano war nu rungurana ɲa ni. O danga ya Abi Hurayra hadisan nan to maxa sun xason camati bito hilliya. Ba ke ya di, kota bane ma bito hilla, a sumen ta gemme, lenko da tu nanti lenke tu rungurane ŋa war ni ho nta kammu ŋa xulle ɲa ni. Amma a ga na ɲi minaxe ŋa na i no walla tabulle ŋa na i no kotan be, ke ya ni sikkan kota ya. Ammar bun Yasir hadisan na ke ɲa kamma, nanti sere be ga na ke kota suma an da faren kuta. Idan jumhur ndaga nantani kannan xaxay kammun xulle ga hete. Idan madhhab al Hanabila i gu xoro a no ŋa, ku benu ga ma duŋe ti Hanabila dan ke kite, xa ga ni Hanbali no ɲe. Muhammad ibn Ibrahim al Sheikh, ado Abdul Latif no, ado Abdurrahman Saadi no, kunde kawarano, kun ma duŋe ti ke kite ya. Sahih. Idan wa hakada, hono a no ŋa har sasa, gelli to a no ku ya, i ma duŋe ti ke kite. Idan ke kite be hakene ke ya, jumhurun ga daga do ke be yere, ken ɲa ntinta katta sawaba ŋa, ay ken ɲa ni sawaba ŋa. I ga na ti an da sikkan kota ni kanna, xa an ga ti wuru ŋuranen 30 ŋuron kota. Nxa wurun ni hillo ay no ŋa, sino ɲugo kammun xulle ke ti sikka kota yi. O ga maxa so ŋari wuru ŋuranen ɲa ni. A kotan cumen nta gemme, an nta gemme ti mani Abu Hurayra hadisa ga to maxa sun xason jamati kota bane, walla bito hilliya. Amma minaxe ŋa na i no kota me, walla xobe ŋa no ke kota sumen nta gemme, an nta gemme ti mani ya, warni sikkan kotani. Ammar bin Yasir hadisan li nanti sere be ga na sikkan kotan cumu, an da mani an da faren kuta. Sahih. Idan do ke sabu da ke kota be hakene ke ikhwani, a sumen nta gemme. Ŋa ji ki hame kitabe. Ke kota sumen nta gemme, maxa sumu ɲammoxo su su ka humanten. Idan yere be hakene ke ti Ammar ma ti faren ti, yala ke be hakene ke. Marfu ɲa ni walla ken ŋa he marfu kite ɲa na dangani. Yani marfu ŋo maxa, hotano maxa, lahu hukmu rafu. Sahih. Yere ay gonu daga ti ke hadisa marfu kite ɲa na dangani. Yani lahu hukmu rafu, warna ga ti faqad asaba al-Qasim. I ti Ammar nta ke me ko na ga na ɲi, a kite ke a ga ma mugu faren ɲa alayhi salatu wassalam. Idan ala kulli sahaba ŋa na ke be ɲa, o wa tini lahu hukmu rafu, wurugen kite ŋa dangani. Sahih. Rubama kitu ɲugono ayre, walakin o ŋa seti ke on daga kane. O harno dingira be kenya, كيف يثبت دخول رمضان بالرؤيا والتقدير له؟ Kan moxo a ga ni sunxaso lenga sabatina, a sabatin ti hilloya. Ti ŋarinden ŋa, a do lixinden ŋa dangani. Sahih, ti ŋarinden ŋa a do mani, a do lixinden ŋa dangani. وعن ابن عمر, nan buga Abdullah, intabihu, sadi ŋarono hana. Ibn Umaru daga nanti mani, nanti sikkan kota sumuno. Sahih. وهكذا Hanabila tere ken kamma. Na sabu ɲa Ibn Umar, a ken ŋa gelli soron ŋa ku benu ga xotonden ɲaana. Ken ɲa ni Harun Rashid, a ga tini Malik na Muwatta ndabari. A tandu tanga Ibn Abbas newninden ŋa. Wari Ibn Abbas, fil ghalib, an ga newe ɲa ɲini ken maxa. An nandu tanga Ibn Umar xa ga xotonden ŋa. Wari ni Ibn Umar daiman an na xotonden ɲa ɲini ken maxa. Ɲa na gandu gan ke a kudo me na gane. Amma ga ɲa hone dangi haqqe, amma ga ɲa hoxote dangi haqqe, a ɲa hone gandu gan ke kudo me na gane. Wari ni Ibn Umar, a ken ŋa hinun pilli gana me ɲi, galiban a na hoxote ɲa wutu. Sahih. Ibn Umaru, a ken daga do ken ŋa, madhhab al-Hanabila ga daga do ke be ya, nan ta gane mina ga ɲa gane, ken ŋa wa sumunu, ken peti sikkan kotay. Sahih. A ken ŋa, ay wulla garun ŋa ita ye solla gana sabu ɲa mani, xotonnen na ita ga ɲa gane ya go ɲankini, ya ga ke no go a ɲi jiɲarono ken xa ga dina yanki. Iti ken ɲa sabu ya wulla garun ŋa na ye songa na kullaga. A ken ɲi ga, a gana mugu nanti faren tere ke kille ra, tere te ke dingirai. A ga gande dangina terne ti ken dingirai. I ga na ti faren terente a garere a sigi fil ghalib a wa serene. Ibn Umar, yani dinan kanoyen ga maxa moxon be. Ay ti ken parandangane, ken parandangane ti. Taban, ken parandangane nta sahaba nundi. Walakin dina ke kanoyen da a xoto ɲa ɲa maxa, a ga munde ɲa ga ti faren ŋa alayhi salatu wassalam. Idan, o hayrono sunxason cabatini kan moxo. وعن ابن عمر, nan buga Abdullah ibn Umar maxa, رضي الله عنهما, Alla ga na dunge bakille maxa, yani Abdullah ibn Umar. قال, a ti, سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم, na Alla faren mugu tiganden do kisen ŋa kamma. يقول, faren ŋa tini, إذا رأيتموه, gella xa ga na sunxason tellen ŋari, فصوموا, xa sumu. Hilal, i na xilli nanti hilal, kan nan xa, xason kotana, xason bitel, xason bita sikkandi, i wa xilla arabun kan nanti hilal ke ya. Na sabu ɲa fil ghalib soron ga na ri son kone xason pay. Ma ke ayeti, idan kubito sikki noxon arabun kan ŋa xilli nanti mani hilal. Sahih. Gella xa ga na sunxason tellen ŋari, فصوموا, xa sumu, maxa ta xa ga na wurunguranen tellen ŋari, wurunguranen ɲeme ya. Ma ke ahe, sasa kan xaso ni sunxaso ɲa ni. Idan an ŋa yogonu ŋa le ta ga na wurunguranen tellen ŋari xa sumu, ayi, ken be di sumu ya xa ti de, ken dangi 30 bito kane, walla 21 kane. A ga na sunxaso ɲa tellen ŋari, tellen ni, intabihu, tellen na xason jonŋa da ɲa, tellen ta xason lagaren ŋa. I ga na ti hilal ɲa ni ke, xasun telle ɲa ni ke ya. A na minna xason jonŋa de. Amma nta xason lagarun ŋa. Xaso be ga jonŋe ken ɲa tellen ni, xaso be ga dangi, ken ɲa me a na nduguta. Ŋa ji ke hame kitadi. Gella ga na sunxason telle ŋari, na sabu ɲa mani ndi lo kere nda ho ŋari, taxando wurunŋaranen telle ŋari an da ɲeme. Ay, kundu he taxanda sunxason telle ŋari a ga sigi. Fasumu, xa sumu. Wa idha ra'aytumuhu, gella ga na mina xason xa ga telle ŋari. Sunxaso ɲeme kan na li sasa, mina xaso ɲa telle na li, gella ga na mina xason telle ŋari. Fa aftiru, a na xa su maxa ti fa aftiru bil fath. Nke xallen ti fa uftiru. Na ɲa damma ŋa. Yani la sak, masinya xatawni ken ŋa, ken beto tanay. Fa aftiru, xa mini. Sahih. Idan gella ga na sunxason telle ŋari xa sumu, gella ga na mina xason xa ga telle ŋari xa mini. Sahih. Idan kitu hilla ho maxa ke kiti hana be ha kene ke ya. Sunxason telle ŋa na ŋari o n cumu, sunxason telle ŋa na ŋari xa o mani, e ke mina xason telle ŋa na ŋari o mini. Sahih. Yere be hay kene ke yala sere bane ga na ŋari wa mosu ga na ŋari. Ma a ha sere bane ga na ŋari a sumen da a su ko manten ŋa jibi. Sahih. Yere be hay kene ke ya, madhhab al Hanabila, digamun ŋi maxa katta mani me ya, katta ma ɲeru ya. Sahih. Ho hanan ni kannan xaxaye, a kotan, yani, ke kota be ha kene ke soronga sumunu. Sere ga na ti da ŋari, yala sume ŋajibo susu ka humanten kamma, ma ma wajibo kamma. Sahih. Idan al ahkamu taklifiya, i karaga ga kuntu. Makiyahe, a ga na ɲi kamma nungan taxa ku ɲimme noxun ŋa. A xa ga na me kamma dingira bane, ke ɲemeren ŋa. Nxa xa ga nta me kamma dingira bane, yala sumen da xa su lejin ma, ma xa lejin. Idan honu ti haram, honu ti a dagante, honu xa ga ti makruhu ɲani. Sahih, honu xa ga ti mandubu ɲani. Sahih, yani honu xa ga daga nanti manini, nanti wajibi ɲani. Ku ɲa mani me ya, karago. Tummundugumun ti, i ti gelli immanke be go maxa no ŋa, immanke ŋa na sumo wa sumuna, nda mino wa mini. Ɲerundin ŋa, nanti soron ŋa gollini bi adatin ghalibiya. Adat ghalibiya ni kannan xawadan ke Nailul Awtar ni. I ti xasu hilli, kun ŋa na mani, xasu hilli ga na timmandi, mana, a na ɲi sasa, Rajab ɲa 30 ya, Shaban xa ɲa 30 ya, i ti sunxaso ɲa na mani me ya, 20 do kabu. Yani adatu, i ti ke ni lada, ke be ga ni xelebundana. Sahih. A ga na Jumada Thani, wa kene ke ɲa di sasa wa. I ta a ga na ɲa mani me ya, a ga na i 30n timmandi. Sahih. Manin karne Rajab ɲa hewa. Rajabun xa ga ndi 30n timmandi. Manin karni ke ŋa. Shabanu ɲa hewa, i ti Shabanu ŋa ɲaana 25. I ti xaw sikkinta karni me ya, i su gi 30n timmandi. Idan honu to wa gollini ti ke ŋa, o na ti ke su ka humanten ŋa ni ke be ya, kiiten ŋa ni ke be ya. Sahih. Yere o wa gollini ti kannan xaxaye ikhtilaful matali'. Sahih. Ikhtilaful matali', o wa gollini ti ken ɲa. Ikhtilaful matali' ni kannan xaxaye, o do sere be ga yingi dingire. Sahih. Amma yere honu ma kiɲa ɲeru ya i da a ɲa karago yi. I ti ho hanan ni kannan xaxaye. Sere bane ga na ŋari a sabata su haqqen do n cumu. Hillandi kun ti ingi dingiranun coxe wa gollinti ŋa. Masalan, Saudi a ga na ti na ŋari, wajibe to ku kamma Afrique ro n cumu. War no do Saudi ante ingi haxati ya. I ku ŋa yinge ŋa ɲaani maxa haxati, mba daga ku ɲaano ku maxa haxati be i latu me ya. Ya no ingi dingiranu ŋa me sogeni. Sahih, ken hillandi sikkandi, i ti masafatul qasri ŋa nan do dingira be naxa. Sahih, i ti masafatul qasri, ken ŋa nan do dingira be naxa. Misale di dingira be ga n ken do, ku be no ga da xaso ŋari, anta xasar nden pakken bakka, i ta an ŋa sumuni di batten, xande xasar nde, a ga na ga n pon xasar nden pakken ŋa, anta sumuni di batten. Naxatandi i ti waliyul amr, a ga na ɲi imman ka bane ɲa gosu ya, o wa sumun. A ga na imman ka bane ga nto su ya, o nta sumun. Sahih, karagandi gumun ti a ga na ɲi, Haqqe dingira ga no naxa, dingira kebe xoore ŋa ni. An ga ɲi no Qatar xoore a no naxa, mana mintaka kabira. Dingira xoore ɲa no do me naxa ne, i ti ken paxati ŋa o nta sumunu. Idan, yere be hakene ke, ikhwani, ismahu li, ta hano o ti honu ti mani ɲeru. Sahih, honu xa da ɲa karagoya, li tanbe, warni xarlema ku dingira damunu, haqiqa ɲa na an takuna ala bayyina, an na ɲi dalli bangante kamma. Kitu hillani ga ɲaxambi ku kamannun maxa. Kitu ni hillani nta bana. Kitu ɲeri ga noqu be madhabil Hanabila ken na sikkan kota sume. Kun ɲan kiɲe ma ɲeru i maxa. Sahih, honu ti wajibi ɲani, honu ti harame ɲani, honu ti mubahu ɲani, honu ti mandubu ɲani, honu xa ga ti mani makruhu ɲani. Sahih, ke ti karagoya. Honu ti ayi, i manke ŋa na sikkan kotan cuman xa ga wa sumunu. Ken mani mandi tummundi. A ga ma suma nta sumunu. Ɲerundi ŋa, i to wa gollinti kannan xa ga lada be ga ni xelebundanan. Xasu, a ga na ɲi xasu illi be ga wurunguranen kane. Sahih, xasu illi be ga wurunguranen kane. Kun ŋa na ɲa 30 ayi. Wurunguranen ta ɲaana 30, a ɲaana mani me 20 ro kabu. Idan ku, digamu ku ɲeri na minna sikkan kota sume. Ken ɲa me, sahih. Ken palle ku benu ga daga na kitu ku karagi be o ga lagariya. Nanti yala sere ga na xaso ŋari, yala wajaba su maxa wa, dingira go ga na ŋari. A na ŋumunta wajaba su kamma, ho illandi gumunti, a ga na i ŋi dingiranu, mana ke ɲi ŋi dingiranu ŋa me sogini dangani, a do xasu. Sikkandi gumun xa ga ti, i ta ga na ɲi masafatul qasr ga nti do me naxane. Walla ga nta hunŋu ke ŋa, naxatandi gumunti, gella ga na i su ga ni manka bane, naxatandi gumunti, a ga na dingira xoore ga nti do me na karagandi gumu kita. A ga na dingira xoore ga nti do me naxane. Idan kitu ku hille heti bane. Ɲeru ke na minna sikkan kota sume, ke lono minna Ammar bin Yasir haditha ke. Sahih. Amma ke karago be hakene ke, ke lono minna Ibn Umar haditha ke. Idan i hillani, taban, sere ŋa ɲa ho nda min hagatin ɲaxambe lawa kita. An ga yigonu ŋalli wa ɲaxambini, i na ku kitu ɲeru ke, i na kelli ti Ibn Umar haditha ke dere. I na sage na karago kerti. Idan ke ŋa ɲaana tanaqudu ɲa, i wa me sogina. Ɲeru ke ri ranni minna Ammar bin Yasir haditha ke. Sahih. Idan karago ke ri ranni minna Ibn Umar haditha ke. Ŋa ji kanda hami. Idan sa zo Ibn Umar haditha ke, a di karago ke di gollen na kannan xa kama ikhtilaful matali'. Sahih. Ibn Taymiyyah no daga do ke ɲa, ga na ando dingira ga nta ingira ya, an ta ŋa jabini. Sahih. Kurayb yani de, Ummu Fadl ga da katta Muawiya yi, a ga daga no ŋa Shami jamaane ŋa, i kunda xaso ŋari minna juman kota. A ga ri Madina, ken na Madina konda ŋari sibitin kota. Ibn Abbas da tirni. A to ku da ŋari juman kota, o da a jonŋa ke ɲa, Ibn Abbas to ku da ŋari sibitin kota. Yani ni toxo Madina, i ma sumu, i ma mini ti bari manda Shamin konda ŋari juman kota. A du ken baxati téléphone ta da, arjon ta di, télé ta di, hohon ta di. Xibaru linu kundwa. Idan to anon ti ikhtilaf al-matali wa gollinte. Idan o maxa yero jamanu ku. Jamanu be ga na ti wa miniti Saudi, alhamdulillah, ke ŋa da, ko hay jamanu ke be di. O hakada laxa hanta kamma. Alaxa hante. Ma ke ahe. Amma misale do o menu karanu kun golli ti kalna ga ikhtilaf al-matali, i me ana mundu na ŋari. I ga ma ŋari har Saudi an da ti na ŋari nta minni tay. Ma ke ahe ti. Walakin ke ti killeya koy sasa sange be hayno. Hona sum, hona minni tenengen kota. Honu tarata, honu araba, honu alhamsa. Bito naxati, bito sikki a wa lo do me na xasu bane ga na ga ingini. Suwani yala sangen ta ke di wa. Ken sangen ɲa do soxen xanu en tan. Idan kenu ko he. Idan gelle, a ga na ŋari xa suma, a ga na ŋari xa mini. Ken palle ke farenti. فإن غم عليكم. Ma ke ahe, intabihu. Yere ho gabe tini mani gella ga na huxu axa kun kamma. Ma ke ahe, minta ke a konni. Alghammu, a ni kannan xaxay kumpa. Alghammu, kumpa. Na sabu ɲa kumpa ŋa na ra ŋa war nan dan pakra sere ke naxa. Hinga na xoto seren kamma ŋa kumpa na hakatin be. An ɲi ma ŋa ɲa kame a xara sere, an na sere tana mundu nan moxon kono a dangani. Ma ke ahe, i na ti ke da alghammu, hamme ŋa no kumpan xano. Kumpa ɲan xoto hamme ŋa. Idan ale sinni kannan xa alghammu. Ma ke ahe. Idan ho ŋa na huxu, ma khufiya wa sutira wa ghuttiya. Ho kebe ga sutura ga huxu, a ga xufari, i wa tini ken da ŋa ni ghumma. Sahih. Amma yere be hakene ke فإن غم. Maxa ti xaso ŋa na huxu walla ga na sutura ga kamma de. walla gana kuharaga kamma, abadan na sabu ɲa gumma yere, مبني للمجهول. صحيح؟ Xaso ɲimmente hukaga kamma kundu. فإن غم, gelli i gana xason pugu, na xason cuturi. Mana ho gana xason kuhu na suturi. Minaxe da suturi. Walla kenga he xobe da suturi. Walla kenga he tabulle da suturi. Baka he. Gelli i gana xason pugu na suturi. عليكم, axa kun kamma, an na konni kunda. Amma ho gabe kannan ni. Yella gana hukaga kamma. Alla, yella Alla nda yampo maxa. O watuwa. إذن غم, ado riwaya hillan be ga Muslim ni, فإن أغمي, ken xaxan mani, للبناء على المجهول. Xaxani ke ɲammoxa, gelli i gana a huxundi. Mana an na konni kamma an ga nta mna ŋa hali, فإن غم عليكم. Gelli ho gana xason puxundi axa kun kamma. Ken po ga ɲa kita xobe ya, ga ɲa tabulla, ga ɲa hotana, an na konni kunda. صحيح. Ken pallati فاقدروا, hanangomonti xa da yuxudarinde ɲa, له, a dangani. An gana fasara yuxudarinde ɲa, i to a sagane katta kannan xaxay منازل القمر, xaso ɲanka dingirano ŋa. إذن yere be hakene ke علم الفلك, علم حساب الفلك, kunga loran kito maxa ke sarwidi. Warno sagane katta sano ɲanka dingirano ŋa, orno falaki ɲadi kedi, sano ɲanka ke xasu karante ke hakke yanka ke adi. Yano harno sanen xibar ndo falakin xibare ɲadi. Hillande gomonti فاقدروا. Xa da lixinde ɲa له, a dangani. أي ضيقوا, xa da lixinde ɲa a dangani. صحيح؟ ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله. إذن yere be hakene ke tani kannan xaxa lixinde. مذهب الحنابلة i kun daga i ti فاقدروا, xa da lixinde ɲa له, urunguranen da. Xa da urunguranen ɲa tampille do kaba ken kota xan cumu, na sabu ɲa ken kota ni minaxen kota o dangay, o mati i kunta kotan cumuna wa? Ha? I kunta kotan cumuna wa? I ti sikkan kota ni kannan xaxa minaxe gantano, ho gantano ŋa. Nxa madama minaxe ndo tabullu ɲa ganno ŋa, kunti فاقدروا, xa da lixinde ɲa له, urunguranen da xan cumu ken kota ŋa. مذهب الحنابلة daga do ke ya. Jumhurun ti فاقدروا, xa da lixinde ɲa له, a dangani, kannan dangani, xa da lixinde ɲa, lixinde ɲana kannan da sun xaso. Ma ke a he, xa da lixin, o na lixinde ɲana sun xaso dangani kan moxa, o na ta ma kiɲe lenki wuro. Sikkan kota ni. Deba, daga kane honne, ma ke a he ti. إذن, i ti xa da lixinde ɲa kanna xaso dangani. إذن, kudigamu hille, hadithan na kannan cahandini, a na hillandugumu ku xalle ɲa sahandini. Warni haditha hillandini, فإن أغمي عليكم فاقدروا له 30. Bukhari riwayanti, فأكملوا العدة 30. إذن kenda ko da yurwande ɲa kannan da, urungurane ɲa dangana, o da lixinde ɲa kannan da, sun xaso ɲane, إذن jumhur nga daga do kebe yere. Ken ɲa ni ho sahante ŋa dinanta مذهب الحنابلة ga daga do kebe. إذن فاقدروا, xa da lixinde ɲa له, kannan dangani, مذهب الحنابلة da urunguranen da, jumhurun maxa kanna sun xaso dangani. Sangana dinga kane. صحيح. متفق عليه. Bukhari do Muslim ke mo haditha ke kam. ولمسلم, awa Muslim dangani, فإن أغمي عليكم. Gelli ho gana xason cuturi axa kun kamma. Marufu kebe ga suturno dangi kunga. فاقدروا, xa da lixinde ɲa له, urunguranen dangani مذهب الحنابلة maxa. Ma ke a he. Amma yere i ra nta fasarni ke ŋa ɲa moxo siri, manna likata jumhurun xalle ke a he. Xa da lixinde ɲa sun xason dangani 30, axa na urunguranen ɲa 30 bitoya. صحيح. وللبخاري, a Bukhari dangani, فأكملوا العدة, xa da jaten timmandi, kannan jate, urunguranen jaten timmandi, 30, 30 bitoya. إذن, o gana xaso ŋari, إذا رأيتموه فصوموا, a gana xaso ŋari xa sumu, انتهى. Ma ke a he, وإذا رأيتموه فأفطروا, ma ke a gana ŋari xa, a ganda mina xaso ŋari xa mini. Nxa gella gana ɲo gama xaso ŋari xa. صحيح. An da ɲa minaxe ga heti, ken kota ŋa watini mani, xaso mangare lenkini wurungurana ɲe, sikka kota heti ke maganta madhabil Hanabila. Sahih. Amma a ga na ɲi non ŋa na minaxi, walla ken ŋa yi xobe ŋa na yi no, walla ken xawara, a wa ɲaana maniya sikkan kota jumhurun maxa. Amma madhabil Hanabila ti la, o wa sumuna al hukmu dhanni al ihtiyati. Idan, jumhurun ti xa da mani ɲa, xa da lixinden ɲa, a dangani, kannan dangani mana, sun xason dangani, a ga na wurunguranen timmandi 30. Idan, xaso ŋalli ti hinu hille. Sahih. Xaso ŋalli ti mani hinu hilli. Walla ndali ŋa nda ŋa na bugu me da an na ɲa sikkoy. Ho hanan ni kannan xaxaye, o da xaso ŋaro yaxeni. Lenki wurunguranen 20 do kabu ɲankira ma ke a he. Wuturon paxati ŋa o da xaso ŋari sasa, o da xaso ŋari yaxara ŋalle ŋa. Intaha, ken ɲemere ŋa. Hillandin ni kannan xaxaya. Lenki wurunguranen 20 do kabu ɲankira. Ho ho nta kammu ŋa, a xullu xulle ɲani pallo ma xaso ŋari, o wa mani ɲaana. O wa ti man 30 ŋa, warna kota wurungurane ɲa, o ma xaso ŋari. Ma ke a heti. Sikkandin ni kannan xaxa kota minaxiya. Sahih, a ɲa sikkan kotay. Kebe hakene ke o wa sun xaso ɲontono daga na kane, na wurunguranen timmandi 30 bitoya, na sabu ɲa sikkan kota. Ŋa jiki hame kitade. Ya no ni xaran ka kenga ko haju xa sun xibare maxa lenki wa. On ta xuna ta arjo ŋa na moxo be ko da walla tele nu ŋa na moxo ko. Axa on xawa nan poytay. وله, awa Bukhari dangani, في حديث أبي هريرة, Abi Hurairata hadithan di, فأكملوا, xa timmandi, عدة شعبان, wurunguranen jaten ŋa, 30, 30 ya. Idan a ri riwaya tana di xa da wurunguranen jaten timmandi mani me ya, 30. Idan ku riwaya nu benu hakene ke wa me de mana. Hananti فاقدروا له, xa da lixinden ɲa dangani. Hillandin ti فاقدروا له 30, xa da lixinden ɲa dangani 30. Sikkandin da bangandi, فأكملوا العدة, xa da jaten timmandi, 30, 30. Mani wurungurane. Barni sun xaso ma jonŋe manda moxo na timmandi. Sikkandin ti فأكملوا عدة شعبان, xa da wurunguranen jaten timmandi 30, 30. Idan ku riwaya nu Hafiz ibn Hajar di riti maniya, warni wayna bangande ɲa kini me ya. Ŋa jike hame kitadi. Idan ken palle Alla nda kotarinten koyoye xaso mundunde o kiɲe keɲe. Xaso mundini kam moxo. Yala sere bane xalle ŋa gemme wa. صلى الله تعالى وسلم على سيدنا محمد.